Mandibulise kutata umfundisi, ndibulise ootata, oomama, oobhuti noosisi nabantwana abefundisi bonke ngegama lenkosi uYesu Kristu, amen. Siqhubeka ke, siyaconcluda manje with our topic, the gifts of the Spirit. Mandithathe eli thuba lokubulela kutata umfundisi, leadership yebandla, inkokheli zebandla ababone kukuhle ukuthi ndikhonze ngezwi lenkosi. Ndibulela kakhulu. Phakathi kwento endizibulelayo ukuthi ufumane chance yokuba nawe ube nolwazi olongezwayo xa unesihloko osinikeziweyo njengesi. Zinezinako into esendizifundile. Enkosi kakhulu. Phakathi kwezinto endifuna uthetha ngazo, mhlawumbi ke siqale sifunde ivesi yethu, 1 Corinthians 12 verse 1. Now concerning spiritual gifts, brethren, I would not have you ignorant. Malunga nezipho zikamoya, bazalwane, andithandi ukuba ningazi. Ndizawuqhubeka nalasa sihlokwana esiphantsi kwesi sihloko esithi mysteries governing effective operation of the gifts. And ezi mysteries sathi sazifunda ngokuba sijonge ii-generals among them ezilapha eSouth Africa that were used by God. UThixo, as generals, they flowed in the gifts. Ngofuna sifunde kuzo because they had i-revelation, kwasityhilelo semfihlelo zokusebenza kwezipho. Akuncedi kuba wenze into ungenayo imfihlelo yayo. Ifana nemcimbi wokubeka izandla ebantwini abagulayo. Umuntu ungambeka isandla egula, kanti there's a demonic spirit behind ukugula kwakhe. Fumanisa uba okugula ku-stubborn, but you could not discern that hidden beyond okugula there's a demonic spirit. So you must get i-revelation ye-mystery ye-healing yalo mntu ukuze ukwazi ukuba udile naye. Sometimes awuxotsha idimoni, emveni kokuba uligxothile awusadingeki nokuba uthi ke ngokuphila avele umuntu aphile, because lo muntu umthandazelayo unaso isityhilelo sokuba kuqhubeka ntoni kulo mntu. Yenye yezinto fumanisa uba ke yenza ukuthi kwicala lemiphumela xa siministerisha spiritual gifts ibe mincinane kuxa singena revelation ye-mysteries zoku-operate kwezipho. Now sifunde ke ivesi yethu, cimba sithandazile. Ngoku sithethile ngotata uNgedi, sathetha ngotata uDuma waseBaptist Church. Ngoku singena kutata uBhengu. Nizawundixolela ke bethuna, ndizaba mde, mandisitsho kwangoku, andizuba mfutshane tu xa sendifika apha kutata uBhengu. Uba mhlawumbi ixesha liphelile usamamele, mhlawumbi ke uza kwenza enye into, ungasuphoze, uyawuphinda uyimamele ngelinye ixesha, because ndirhalela uba i-presentation yam le nto uoperate kwezipho. Especially apha ke kutata uBhengu ibe ithanda ubandana. Fine. Ngoku ke silapha kuye ke ngoku uManotsha. Utata uBhengu oqala uzelwe ivesi yethu siqamelela ngayo ke kule nto ezipho zikatata uBhengu yile kaMoses, Psalms 103 verse 7, ethi uThixo ngumazisi weendlela zakhe. Iindlela zikaThixo zizo eziphethe mysteries. UMoses, izenzo zakhe, operation of the gifts, zikhupha izenzo zikaThixo kubantwana bakwaIsrael. So Moses knew God's ways and mysteries, but abantwana bakwaIsrael, they knew the acts of God, bengazazi uba ziphekwa kweliphi ikhitshi. Kanti uMoses yena wayengena ekhitshini axelele uba zeziphi ingredients amakazidibanise ukuze kuphume le outcome ibonwa ngama-Israyeli. Umzekelo nje olula, uba umntu angavela athathe intonga phambi kwe-Red Sea, athathe kanye le kaMoses intonga, ayithathe phambi kwe-Red Sea, ayiphakamise, ayikhombe, sozivuleka i-Red Sea. Wakhomba uMoses because he had a revelation from God, apho uThixo wathetha naye wathi khomba i-Red Sea, then wayikhomba, kwavuleka amanzi ase-Red Sea, bawela abantwana bakaThixo. But ke sometimes uyakwazi ukwenza into because of the anointing and authority that you have, noba ayikho cebeni likaThixo, uyenze uxabana noThixo emveni koko, kanti kukuphelela kokuministarisha kwakho apho. God dismisses you from your call. Mamelani bethunana, once uThixo nixabane kumcimbi wecall, uyakudismissa kwicall. Akakudismissi kwintsindiso, kodwa ukudismissa kwicall. Zawuqhuba zi-operate izipho but ungekho kwicall. Make singene ke kutata uBhengu, and xa sowukhutshwe kwicall, hayi kuba buhlungu, ndiyakuxelela. Buza kuDavid, no, uSawule uzokuxelela. USawule was a king but dismissed from the office yokuba iking. Yatsho yani imiphumela loo nto. But xa udismissiwe, you are no longer a king. Yeah, he was no longer a king but occupying the office of a king. Then uDavide yena wayeking without an office. Nantsi ke danger when God dismisses someone. Esizisa uDavide dismiss uSawule, uDavide funa athi tread carefully, ngoba uba uye wam-attacka uSawule because engeyo king kodwa ese-ofisini, aka-attacki Sawule, u-attacki office uSawule akuyo. Yenye ke izinto esenzela ingxaki ekukhonzeni kwethu, bathi bawukhutshwa abantu kwi-office nguThixo, no bakhutshwe kwiministry nguThixo or kwi-call nguThixo, kodwa besese-ofisini. We begin to attack them, criticize them. Izaba nemiphumela ke yee-curses that we will attract for ourselves, because uSawule is not David's business, he is God's business. Wathi lo uJoab xa ethi bulala nangu uSawule, uThixo umnikele esandleni sakhe, utsho kuDavide, wathi uSawule makube le kum uba ndimse isandla umkhonzi kaThixo. Ungamsa ke isandla the anointed of God, ungamsa isandla ngendlela othetha ngayo, noba udanga umbambe ngezandla, kanti ke ngoku uzawuxabana noThixo, because you are not attacking the person though dismissed from the call, but you are attacking the office. That is very important, funeka siyibambe. Kufuneka ukuthi mind your own business. Number two, uDavid, as much as engazange amse isandla ubiza Saule, noba kamsanga isandla uSaule uDavide, kodwa wamsika. Ingubo yeoffice, aha, icloak lo ayinxibile yayicloak yoba ngukumkani uSaul. Mamela, wangena ke, wabhubha uSaul, wangena uDavide ebukumkanini. Kanti uThixo akayilibalanga into yoba uDavide wasika icloak, so wa-attack ioffice kaSaul, nto bengazange ambulale, kodwa i-attackile office, noba ke i-extent ayiyanga ekubeni uba ambulale. Ngokuba asike laa cloak uDavide, yenza uba uThixo azambonisa amaqheka engqele. Mna, I am a principled God, I am no respecter of persons. As much as David, you are a man after my own heart, but there's a sin that you committed and andizukuyeka. God allowed uAbsalom uba afune ukubhukuqa uyise. Yinto yona eyabangela loo nto. It was not just into yazenzekelayo leya, no. UThixo wakhumbula uba kanene uDavide wasika inantsika icloak kaSawule, so zamvezela uAbsalom. Ibuhlungu ke ngoku uvezo lapha ekhaya endlini, umntanakho azowusika na icloak kule ofisi yakhe. Zange ade aphumelele ukumkhupha eofisini, kodwa wayisika, futhi wayisika kabuhlungu ke ngoku, ngoba ke wayengaqaqanjelwa uSawule ngexesha kusikwe laa ngubo. Mhlawumbi wahamba uthatha enye ingubo, but kuThixo laa nto yayisenziwa nguDavide, as much as it was a physical act, it was a spiritual action or act. Masambe ke, sithetha apha ke ngotata uBhengu. Tata uBhengu wazalwa ngo-1909, ezalelwa eZululand, kwaZulu, eShowe, xa usiya Olundi, kwindawo kuthiwa kuseNtumeni. Masimyeke ke kunjalo. And then tata uBhengu ekukhuleni kwakhe wabaleka ekhaya, ebaleka into ayibaleka ke, izawundisokolisa uba ndibe ndiyichaza. Wathengela ijezi entsha, wasumntana kwabo omncinci, wafuna laa jezi ezayinxiba. Wayikhalela, wathi uyise, "Nika umntana ijezi wena." Yho, wamnika, washiyeka engenayo ijezi. Wathi bedlala ke bengabantwana phaya, wavela wamjonga lo mntwana omncinci nale jezi, wavela wahlutha laa jezi, wagqiba inxiba, wabaleka umntana eyowuxela. Wabe umkile utata uBhengu ekhaya, wemka kwandlandlatheka ke utata uBhengu, wade ufika lalini ithile. Apho kwafika kuloo lali, walala, wacela indawo lala. Ulala kwakhe ebusuku, kanti bayavuya kule lali, bafuna ukwenza isacrifice ngomntu. Mandiyeke leyo, ndiphantse ndangena ku-sacrifice ngomntu, because there's what is called the mystery of the blood. Abazalwane kabayazi ke loo nto, mystery of the blood, ukuthi kwiimeko xa zilungiswa kuthiwe makuxhelwe inkukhu, kodwa kubekho imeko obonayo uba le ayifuna inkukhu, ifuna imvu okanye imbuzi, funeke iprice ibe phezulu xa i-challenge inkulu. Then ube kwimeko kuthiwa no, le ifuna inkomo, makuxhelwe inkomo. Ndizilibele ngoku uba andikho kubantu abakhulumayo, ndikubantu abathethayo. So kuthiwe xhela ibhokhwe okanye igusha okanye xhela intoni nkomo, ngoba ingxaki ingangenkomo. But bakwi-stage apho abantu kuyiwa kubo bazawuthi le ingxaki kuzilunge apha ekuhlaleni ingapha kwenkomo okanye yonke laa nto, but ifuna igazi lomntu. So funeka kuthathwe umntu ke ngoku asacrificewe. Ngoku nasi istranger somntwana sizowulala kulo mzi. Saxa silele lo mzi, kwacaba masi stranger somntwana, babhunga bazawufika ebusuku bamthathe. Umthatha kwabo, bamxhela, benza isacrifice ngayo. Ikhona into yamsebenzelayo. Masiyekeni ukuthi xa sithetha uThixo akathethi nabantu abangasinzwanga, ayikho into etshoyo. Qha thina sinanto ithi uthi uThixo indlebe yakhe ayidanga bangevi, nesandla sakhe akuthinanga. Asifutshananga uba singasindisi. Ayithi akathethi uThixo nabuni. You move from the Old Testament to the New Testament, ubone uThixo ethetha naboni. Nanku uThixo ethetha noKhayin engumoni, nanku uThixo ethetha nenyoka, nanku uThixo ethetha noBalaam the unrighteous prophet, nanku uThixo ethetha noKing uFaro engasindiswanga in a form of a dream, nanku uThixo ethetha nomkapoti kaPilato, nanku uThixo ethetha noNebukadnetsare eBhabhiloni engasindiswanga, emnikeze iphupha. Kanti eli phupha lizasi-afektha nathi uma sizijonga kwelaa phupha uba kwesaa statue sindawoni ngoku. Powerful dream yestatue. Nezinye ii-dreams ezacontinuiswa zikaDaniel, i-interpretation yazo was similar to that of a statue, but I'm not there. So ke yakhona into emxelela uba ikhona into endizawubulawa apha. Wavele wafunqula laa mntwana ingathi wayelelise ekuqaleni kulo mzi, nakuRondavel nakubani. Then wafunqula mntwana sekuqala nombeka kulaa ndawo yakhe, and then yena ulala kule ndawo nalo mntwana, walala phaa. And then xa bengena bafika behlasi laa mntwana sekuqaleni bemkanaye. Ngoku bemkanaye washeke phuma wabaleka wandlandlatheka wabumkile apho, waphetha ke lendisha eDurban. Then from Durban, I'm summarizing the story, wotsho Kimberley. Xa ifika eKimberley, aha, xa ifika eKimberley wafika wasebenza khona, engumntu ke obusela utywala obomlungu nobesixhosa. But kumzi wayefikele kuwo eKimberley, no, not ofikele kuwo, umzi ababethenga kubo utywala nobesixhosa, waxa engena engaboni mntu ngaphakathi, waphumela kwelaa cala. Xa efika wafika kumama walapha, uMantontoni Masport, esebhafini utywala obuselwa ngabantu besixhosa before buthengiswe kukwizithunzela ezibugalela apha kuye emzimbeni, ehamba ze izithunzela, zawugqiba buyonikwa abantu. Ke ndiyabona ibhizinesi isehamba kwakusenza ngolo hlobo. Wazixelela ke uba hayi, uyabuncama ke utywala besixhosa okwenja incama icuba. Wabuhlukene ke notywala besixhosa. Yayibona ke i-scientific mind, ndiyayiva nangoku imamele uba how did he know that those were izithunzela? Once bene-supernatural encounter soze uxelelwe uba yintoni le. Ungumntu nje unento ekuthiwa yi-inner knowing, uzawuyazi uba nguthikoloshe lo, uzawuyazi uba sisithunzelesi, uzawuyazi uba sisiporho esi, njalo njalo. And uYesu kwayena akaphiki uba isiporho asikho. Xa wayesithi abafundi bakhe sisiporho, wathi isiporho asinanyama, ndinenyama. Ngamanye amazwi wayevuma uba uYesu uba isiporho sikhona, porho nangoku zisekhona iziporho. Into ebangela uba zingabonakali, ii-minds zethu zi-scientific, zavala i-spiritual senses, uba scientific okwengqondo zethu. Ku-dangerous ke ungakwazi ukubona in the spirit world, because our minds have veiled us from seeing in the supernatural. Okay, sendibhuda into eninzi ke. Then ke kwenzeka 1929 kwafika two missionaries, zisuka e-Full Gospel Church, zifika e-Full Gospel Church from America, zashumayela zimisa intente. But on the last day wasindiswa utata uBhengu on that tent, 1929. Let me move a bit beyond 1929. 1928 waya kwi-crusade kaStephen Jeffreys wase-England. Ndizabuyela kulo Stephen Jeffreys wase-England. And then uStephen Jeffreys wayeshumayela apha eSouth Africa. You can Google, uzayibona ndithetha kaStephen Jeffreys eselapha eSouth Africa 1928. UStephen Jeffreys was one of the generals that was raised by God in the 20th century or in the 1900s. He got born again 1905 together with his younger brother George Jeffreys. UStephen ke lo wathi xa eshumayela, healing the sick, performing miracles, uStephen uThixo, I believe it was God. Utata uBhengu wathi kuThixo, Thixo, mhla ndasindiswa, ndicela uze undisebenzise njengalo tata. Hayi ke, wafika u-1929, abantu abanjengathi ke basindiswa bekulo crusade babevuyela ukusebenza kukaThixo ngalo tata. Nanku umntu ongasindiswanga yena unomthandazo uthi, Thixo, ndicela usetyenziswa njengalo tata. Yenye ke bulala ii-moves of God leyo, uba abantu abakhoyo ba-enjoya izinto ezenziwa nguThixo ngabantu abasebenzisayo ngelo xesha, bangabi namnqweno wokusetyenziswa nguThixo bade bamxelele njengalo mntu. Ndikwii-gifts njalo. Enye into activator ukusebenza kwee-gifts emntwini nento obuThixo athi impart other gifts kukuba ube ne-desire. Umzekelo waku-gifts, there are about 9 scriptural commands about spiritual gifts. To desire spiritual gifts, covet spiritual gifts, neglect not spiritual gifts, stir your gift, njalo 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 njalo. But ii-commands are about 9 in the Bible about spiritual gifts. Andiyazi ke le theology size nayo ethi ii-gifts azibalulekanga, kodwa eBhayibhileni kube kukho 9 scriptural commands. Now xola bethu nana, ndiye nendithetha ngotata uBhengu, mandithatha nezinye izinto. Now wanqwena kutata uBhengu, wasindiswa ke 1929, wakhonza nabazalwane base-Full Gospel Church, kodwa bemjonge esolinjolonjolo njengoPaul, besithi asimqondi lo, ngoba kaloku ebeyi-leader kwi-SACP before i-God Born Again, ingathi uzohlola inkululeko yethu lo mhlekazi lo. And then utata uBhengu ke 1929 lo asindiswe ngawo, kwafika uStephen Jeffries again eSouth Africa, waqhuba i-crusade now eBloemfontein. Wayemane esuka ke from Kimberley to Bloemfontein uStephen. Let me acknowledge kuqala i-sources that I've used. I've used incwadi ka Dr. Peter Watt, umfundisi lo u-chairman we-General Executive of the Assemblies of God apha eSouth Africa or Southern Africa. Ndaphinda ithi The Story of the Assemblies of God in Southern Africa is out of print. Funa sicenge utata uPeter Watt asiprintele ezinye. Ndike ndathetha naye, but imithandazo siyayidinga because this is a valuable resource that we need to have. Enye yekatata uJohn Bond awayibhalayo naye. He was the longest serving chairman of the General Executive of the Assemblies of God, if I'm not mistaken, utata uJohn Bond. Eyakhe incwadi ithi For the Record, Reflections on the Assemblies of God is one source that I have used. Another source that I have used is a source by utata uMveli Diko, is an unpublished source. Yile yakhe itayitile yayo ithi, andimazi uba yipublisha nini, kudala ndithetha naye, mhlawumbi ndandikake ndithethe naye bethuna utata uMveli Diko. Ithi incwadi yakhe The Man with a Vision and a Mission, ibe seyisithi on the Life and Ministry of Nicholas Bhekinkosi H Bengu. Fine, wayibhala ke esePietermaritzburg ngelo xesha, eScottsville. IScottsville ke ilaa ndawo, uba ndiphazama, ihlala utata uNkomonde, yena ngwaseMount Frere tata uMveli Diko, cimbu lapha eEast London uba ndiphazama ngoku. And then kube khona incwadi katata umfundisi uMaphanga. Bona ke ngoku I don't know where it is because I wanted its title. And another book that I have used, incwadi ka-WJ Hollenweger, who was a friend katata uBhengu, was born 1926 and died in 20. 16, ngowase yaqala ingathi wayesuka eSwitzerland or Netherlands, one of the two. Wohlala ke e-England, wayetitsha kwiyunivesithi utata uBhengu awayefunda kuyo, which is igama leyunivesithi kuthiwa iBirmingham University. Now masambe, now ndizama ukuthi ke zezo sources nezinye ke ndizilibeleyo ii-sources, but enye information ndizifumene kubantu abamaziyo utata uBhengu ncakasana, sitsho isiXhosa. Fine, then 1929 ke ngoku, into yoba ndizichaze zonke ezi sources, andizumane ndisithi isource ethile ithi, source ethile ithi, ubani wathi. That's not what I'm going to do, no. Masambe. Utata uBhengu ke ngoku 1980, 1929 wa-attenda i-crusade kaStephen Jeffreys, ehamba long distances, because lo mntu wayesithi mhla wasindiswa ufuna ukufana naye, makathi sit under his ministry, eministarisha kuye, kangangoba ke wabhaptizwa 1929, ebhaptizwa nguStephen Jeffreys waseNgilandi. Yeah, uStephen Jeffreys lo makasimshiye. Then utata uBhengu ke ngoku wanombono ebona abantu abamnyama balapha eAfrika, bamalwimi ngamalwimi, ababerhaxwa betshona elwandle, bekhala besithi bafuna uncedo. And then uThixo wathi makancede aba bantu. Xa ethi uzama ukuba abancede, kubonakala uba bahlanguleki. Ndizayithini nale nto, Thixo? UThixo wamnikeza i-open Bible uba nantsi into ozawubanceda ngayo. Wabona ke lo mbono, wamhlupha, wamhlupha futhi ke into zikamonce ziyabhida, because ngosele ministarisha besixa ifika country thile apha eAfrika, athi, "Hayi man, le language ndandiyivile phaya kulaa vision that I had. Le language andiqala uyiva, yewabanye abantu abebekhala pha kulaa vision that I had." And ke kule nto ka-Africa Back to God, Cape to Cairo vision, utata uBhengu yena as a person, he fulfilled it. He went as far as Nigeria, kwaKenya, Tanzania and many other countries in Africa. He even church planted koMalawi, Zambia, where imisebenzi together behamba notata abamhlophe begroup abanjengo-John Bond and James or Jim Malan. Fine, utata uBhengu ke ngoku ngo-1934 to 1936 waye Bible school. Xa efika eBible school, waya ePietermaritzburg Bible school yakhona, wafunda, which was an evangelical Bible school. Uthe eselapho eBible school, xa babestadisha, I think xa nditshekisha laa ncwadi babeyifunda ka-R.A. Torrey, it speaks about it's incwadi on systematic theology. I have that book on systematic theology. Now laa ncwadi yafika kwidoctrine kaMoya Ingcwele. Xa seyifika kwidoctrine kaMoya Ingcwele, yathetha ngebaptism with the Holy Spirit. It is surprising because u-R.A. Torrey was the product of the 1800s holiness movement ababeyibiza i-sanctification as baptism with the Holy Spirit. So athetha ngayo, kwacaba utata uBhengu bathi uyayifuna le baptism with the Holy Spirit. Together with other students they prayed, wase uThixo bahlaza beseklasini, bahlelwa nguMoya Oyingcwele beseklasini. They shouted, spoke in tongues, baphuma kweze bangadisturb iklasi, bawutsho ama-toilets, bashaya ngezilwimi besezitoilets, babuya ezitoilets iilwimi zisatsho ilwimi, baqonda wafaka ichief ngoku enantsikeni zawuthi de. Xa ungene eklasini ziyabuya, so mabafake ichief ukwenzela uba banqande zingaphumi izilwimi ziphazamisa iklasi, because kwale Bible school bafunda kuzo I believe kwi-baptism with the Holy Spirit, especially when it comes to i-evidence of speaking with other tongues. Fine. Now in his life ke utata uBhengu, xa nisiza kule nto tongues zokuthandaza zibhalwe pa 1 Corinthians chapter 14, kwezokuthandaza, kwezi-gift wayezisebenzisa kakhulu ezokuthandaza. But unlike earlier Pentecostals, utata uBhengu wayengayifuni le nto igxininisa kwinto kokuba ukuba usifumene i-spirit baptism kufuneka uthethe ngeelwimi. Wayengayigxininisi loo nto, kaba he used i-tongues xa ethandaza in private, and abantu had an opportunity ukumva ethandaza ngee-tongues ekunye nabo ngaba behlala naye, his sons and daughters abehlala naye, beqhubana crusades kunye naye. They know him to have spoke in tongues utata uBhengu whilst praying, but xa kwi-congregation wayengathethi ngazo. Isizathu ke xa ibuzwa kutheni esenza ngolo hlobo, it is because iPentecostals zasoze zayibaxa le nto ezilwimi yoba umntu kufuneka athethe ngeelwimi ukuze sithi ubhaptizo moya ongcwele abanjwe umntu afakwe ekamreni xa engekathethi ngeelwimi. Kuthiwa, "Speak, speak, speak, speak." So ubona uba ngumntu uyawuthetha ngeelwimi without i-Pentecostal experience or i-baptism with the Holy Spirit. So he decided uba ke angangeni, angathi venture kulo area. That was his decision. Yenza ke ngokuthi abantu abebene-encounter nomoya oyingcwele bathandaze nge-tongues apha enkonzweni in private. Abantu abahlelwe ngumoya oyingcwele, abanye abahlelwe ngumoya oyingcwele abangayaziwa kuyathethwa ngelwimi, uyawuthetha kube kanye angaphinde athethe because unento ethi ayiyo yalapha enkonzweni le nto. Abantu abam-understanda kakuhle ngabe behamba naye, behlala naye, that ebethetha batsho ke nabo bakwazi uthetha ngelwimi, but bayipractice loo nto in private, because utata uBhengu esithi i-evidence yobubhaptizo ngomoya oyingcwele cannot only be tongues, it's other spiritual gifts eziya zibhaliweyo ziyi-9 ku-1 Corinthians 12 verse 7 to 10. Xa ukwazi ubeka izandla ebantwini bagulayo, it means you are baptized with the Holy Spirit. Xa ukwazi ukuba uperform miracles ngokuncedwa nguThixo, it means you are baptized with the Holy Spirit. Then does it mean i-prayer language awunayo leyo speak in tongues? Ilapha kuwe, xa idormant ikhona yona, ilapha kuwe, qha kusafuneka wazi umsebenzi wayo ukuze ibe activated, ukuthi i-fuel yokuoperate kwee-gifts, because ithi iBhayibhile, kutsho yona, kutsho mna bethunana, xa uthandaza ngezilwimi you speak, 1 Corinthians chapter 14, mysteries with God that cannot be uttered through your natural mind. And then while speaking mysteries with God, then God begins to reveal mysteries to you. Fine, siyadlula futhi apha. Now utata uBhengu eselapho ePietermaritzburg, kwathi esendlini one day, indlu engurondavel, a hut ngokwala language yakudala, not inhliziyo, hut, hut, a hut. Wathi phaya ehlezi phansi, walala usindwa buthongo, wavela wavuleka umnyango, wavuka, wavuleka umnyango karondavel, kwangena amahoba ayi-2 emnyango, umhlola umihlola. Elinye lagudla udonga ezapha kuye, lihamba elinye icala, elinye ngenye icala. Xa ifika apha kuyahlala emagxeni la mahobe. La mahobe la ayathetha. Mhlawumbi ubibilihobe besawuthi yayingumoya oyingcwele, kodwa ngoku ase amabini. I am tempted to believe ukuthi those were angels, but they came in a form of a dove. Abuzana labahobe, simnike na? Okanye singamniki, athi ke xa econcluda masimnike. Ekugqibeleni axoxa-xoxa ngoba athi abaninzi sibanikile le nto, basiphoxa, masingamniki. So it means la mahobe ayezise laa mantle, ndiyazicingela bethuna, kaStephen Jeffreys, bayinika yena. And then afaka ke ngola mahobe imilomo yawo apha kuye ezindlebeni, akhupha into eyangena ngeendlebe kutata uBhengu. Emveni koko ke they left loo mahobe, amshiya ke. Then Bible School 34 to 36. Then niyayibona ke ngoku uba seyicacile uba apha ngoku sesiyabona ii-mysteries ze-effective operation ze-gifts kutata uBhengu. 1, he received salvation. 2, he received spirit baptism. 3, he received a mantle on top of spirit baptism for his office. Fine. And then utata uBhengu ke ngoku from there 1937 wabona a teaching post eyayise Elim Mission. I wish I can explain this Elim Mission. It's an Nelspruit. uStephen Jeffreys, ubrother wakhe uGeorge Jeffreys, together with umninawa wakhe, but ke oyena mntu wayephambili ngumninawa kaStephen Jeffreys, George Jeffreys, wa-establisha ibandla esetyenziswa one of God's generals, esetyenziswa nguThixo e-England, uGeorge Jeffreys noStephen. Then uGeorge wa-establisha e-church planter amabandla athi xa ibizwa yi-Elim Pentecostal Churches. Kulapho ke uJames Malan, lo ngumlungu, wapioneerisha okanye wafounda amabandla abamhlophe ekuthiwa yi-group. Ubrother wakhe wapioneerisha, wafounda amabandla ekuthiwa zii-Independent Assemblies, inguFred Malan. Ubrother Fred Malan mninawo wasindiswa kumkhuluwa uJames Malan. Kodwa uJames Malan wasindiswa under the ministry ka George Jeffreys. Masambe ke. And then uJames Malan wafika apha eSouth Africa, efikela ku-Hubert Phillips, H.C. Phillips, ngabelungu bobabini abantu babiza H.C. Phillips. Xa efika apha eSouth Africa, u-H.C. Phillips wayemissionary naye, esuka kwelaa bandla le-Elim Pentecostal Churches. Wafika ke wa-establisha phaya, wavula inkonzo nesikolo sabantwana, yes, a missionary, blah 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 blah. And then ke ngoku waqhuba ulentuza this one uHubert Phillips phaya, kwakho ipost ke ngowayi-advertisayo kwi-newspaper kuthiwa uBhaqa. And then lo post wayibona utata uBhengu, wane-interest noba engeyotishala, wathi kodwa kune-interest uyawutitsha phaya. Xa efika phaa ke ngowatsho wakhonza e-Elim Mission, a-offshoot ye-Elim Pentecostal Churches. Why did he go there? He visited uStephen Jeffreys xa elapha eSouth Africa and had talks with him, and I believe wafumana impartation, and he knew that uStephen, the brother of Jeffreys, sort of George, was connected to i-Elim Pentecostal Churches. Into ebanga bayeke zonke ezinye iindawo aye eNelspruit, it was because he knew that i-Elim Mission was connected to George and Stephen, lo anqwenela ukuthi asetyenziswe nguThixo afane naye. Then xa ifika phaya ke wakhonza phaya uBhengu, fellowship manditsho phaya elentuzeni. Kwathi kanti ke ngokulixesha apho ekubonisaneni kubonakele uba Assemblies of God le mayibe yi-umbrella yamabandla azaba independent. He was comfortable with that because wayengafuni ukuginywa i-denomination, but umsebenzi uThixo azawuveza ngaye ube independent. Then bavana bedibene phaya no James Malan ukuthi Mabasele eseTzaneen ke ngokuJames Molani eLimpopo, ukuthi bedibana ke ndalo be-conferencing of where ukuthi kuyabekeka kubo bebo bayi-two, and into ye-impartation, it's so very strong. Ndinibalisele uJosh balo uMoses wakhetha, ayindele nto ndizayithetha apha Thixo, wakhetha uMoses amadoda e-70 nge-advice kaJethro. It was a good idea, but it was not God's idea. Wayikhetha, akamhlupha la madoda apha endleleni la i-70, athi esithi phambili abe wona la madoda esitemva. La madoda mhlupha wokukhala kuThixo. UThixo wathi khetha amadoda ayi-70. Inoba wathi ngaphathi, eyi, utsho laa nto wakhethileyo, uyawuthini uthi ndikhethe i-70 kodwa ngalaa nto wakhethileyo? Kanti a-a, kufuneka i-instruction yokukhetha ivele kuThixo. Wathi uThixo xa sele wakhethela amadoda i-70, uThixo uzawucaphula kumoya okuMoses, enze impartation kula madoda ayi-70 ngomoya kaMoses. In other words, la madoda xa enantsika esebenza azaba ne-unity of faith because they have received the same impartation. So uStephen noGeorge had similar anointings. Yiyo le nto fumanisa uba uJames Malan notata uBhengu, they had a similar vision, they had a similar philosophy and theology ye-ministry. Aba bantu ndithetha ngabo abayi-two zange bafane noFred Malan. Fred Malan eyakhe ifilosofi yayifana, mnina kaJim Malan or James Malan, yayifana neya za-missionaries ezazisuka eMissouri Springfield Assemblies of God, ene-headquarters phaya. Now alibaleke ixesha lisusomaphela. Now ke ngoku uStephen kule nto uJames Malan baye Eastern Cape. Xa befika bathi omnye uzawushaya kwabamhlophe, omnye kwabamnyama. UTabhengu uminister blacks, uMalan kwi-whites, and kwanguMalan oasista utata uBhengu kwelabamhlophe xa kubunzima, challenges uba zeziphi ii-office efuna kuyiwe kuzo xa kulungiselwa i-revival. He helped utata uBhengu a great deal. Not that tata Bhengu was not able, but because he was black, so as a black akho nto anoyenza, not in our country. And then kwinto endiskipileyo ke, let me come back to it. In 1938 watshata utata uBhengu, tshata noma Bhengu, who passed away in 1971. And then ulentuza wasweleka kumama, and yho, wayekhathazeke kakhulu. Andiyaba siyithatha kule umzalwana akakhathazeki xa ebhujelwe, bezukulila, sukulila kaloku. Ukulila kukhupha ii-emotions, madoda. I'm expressing my emotions. You are killing me xa nithi mandingalili, ndiye ke ndilile. Okay, now utata uBhengu wa same 1938 he was ordained as an Assemblies of God pastor before he went to elentuzeni eBhayi, wa-establisha kuqala umsebenzi, church planted eBenoni eGauteng. I've forgotten about that. Now that's that. Utata uBhengu uthi from there, quote unquote, "From there the call of God started to be more and more clearer that God had called me to be different from the people." Ayibuhlungu loo nto leyo. Thixo umxelela uba funeka ahluke ebantwini. Angathi hluke ebantwini, uthe bafuna kohluke nabo abanye abazalwane, ungabi ngo-average mzalwane. Ewe, God told him that he was going to suffer. Xa usahluka ebantwini, definitely you will suffer, and the first people abaza kuvisa suffering, it's your bazalwane. He got a teaching post, besenditshilo, at a certain school so as to escape the suffering. Ngoku aye ele mission yotitsha pha, wayezama ubaleka i-suffering, but lo post only lasted for a year, and uThixo was working tremendously apha kuye. Then ke nge-assistance kaJames Malan, nge-22nd kaJanuwari 1945 waqala icrusade. eBhayi, eNew Brighton, eTC White Hall. Sithe uqala 22 kaJanuwari 1945. Nge-25 kaJanuwari, that's 3 days after, in a special service in the morning, kukwindoda pha eyaphiliswayo ife icala. Uyeva, usebenza kukaThixo. Qalile ke ngoku ii-mysteries azityhilelweyo zinento eziyenzayo ngoku apha kuye. Number 2, ukho utata ekuthiwa ngu-A Sikithi, naye he was instantly healed, waphiliswa ngoko nangoko kwiwound, isilonda wayenaso iminyaka. Waphinda uThixo ngaye waperforma many miracles. Within few weeks, 8,000 zabantu eBhayi got saved. Okunye, i-revival e-East London yazala abantu abanjengomfundisi uW Maselana. Kweza foto ngilo, kweza ntente pha, kwezi foto zidla bakhona zilapha enkonzweni, apha uBhengu avule iBhayibhile, nanku emfutshane apha ecaleni kwakhe. And many souls got saved. Utata Maselana had an immense contribution kwinto ye-church planting apha enkonzweni, estrongo nakwi-deliverance ministry. Utata uMaselana kulobe kusithi utata uMaselana bukhwela ibhasi usuke eBhayi, kulapha eMonti kukhala amadimoni aseMonti, athi nanku uMaselana ekhwela ibhasi eBhayi, safa nguMaselana. It was the same thing with umfundisi uNene lo kuthiwa nguJinja, ukuthi uJinja xa ekhwela eGoli esiza apha kuthi eMthatha, besisithi sikhonze enkonzweni, kukhala amadimoni athi safa nguNene. Nanku ekhwela ibhasi eRhawutini uNene, ndiyabona akaripotela amadimoni apha uba ingathi nganiqoshele, nanku uNene siza apha. So imiphefumlo emininzi yasindiswa, but uTata for some time yamwarisha into yoba aba bantu basindisiwe, but le Pentecostal experience, spirit baptism awayifumana eMaritzburg esesikolweni, aba bantu bakayitholi. So ngeke ubathembe, abakwazi ukuveza bathi live a victorious life. When Christ fills you with the Holy Spirit, or into eyenzekayo ukuthi uMoya Ingcwele comes to you and uza ne-indwelling ministry eveza fruit, and then i-spirit baptism siza nento ekuthiwa i-empowering ministry of the Spirit of God. So wayefuna loo nto ke, wathandaza kuThixo, mane ethandaza kababhaptizela uThixo, ca uThixo wababhaptiza, wayi wathi uyabona ke namhlanje Thixo ndiyagqibelisa kwa uye enkonzweni, ndizawushumayela, uyava thousands, ndizawushumayela ndawugqiba ndiyahamba ndiphindela phi eMaritzburg or wherever apho wayehlala khona. Otherwise angeke ndihlale nabantu abanje bengabhaptizwa nguMoya Oyingcwele. Andiyazi ke ngoku lo mcimbi we-spirit baptism has become so subjective apha enkonzweni, such that sithi xa sithetha oku kwabantu basecaweni akho mntu ukwazi ukwahlulwa kwabasindiswe nangasindiswanga. Sithi nguThixo baziyo ababhaptizwe nangabhaptizwanga, kodwa nabo uTata Bhengu bababona ababhaptizwe nangabhaptizwanga. Then on the last day ke athi uyagqibelisa, uMoya Oyingcwele wehla wahlela abantu. There were shouts, some were rolling on the floor, and then kwakumlilo apha eholweni watshisa ipeyinti, kodwa wabatshisa abantu physically, kodwa ingumlilo obonakalayo. Kukho amaxesha oba the natural, xa nikwi-level ethile yokukhonza, it materialize into the physical, the spiritual, ibonakale ngamehlo. Kuthe kusenjalo kwabe kukho a 22-year-old guy enguMike Utley ohamba umfundisi apha enkonzweni, oprominent, but kweli cala abamhlophe abelungu. Wayeyi-provincial rugby player ulentuza uMike Utley. Injongo zakhe uba funeka udlalela amabhokobhoko ekugqibeleni, and then Wanomntwana nonkosikazi wakhe, then lo mntwana wayezalwa elimale ubuchopho, brain damage, engaboni. Kwathiwa futhi ke lo mntwana akanawuze ahambe. Ngoku uThelma, ongusister wenkosikazi yakhe, usibari wakhe, usibarikazi wakhe, whatever, wathi ucela amthathe lo mntwana asiwe kutata uBhengu, ambeke izandla ukuze aphile. Wathi uMike Atley, "Andinamntu umnyama ozawubeka izandla emntwaneni wam mna ukuze aphile." But ke through i-persuasion katata wakhe uMike Atley, wa-end up ke kubiza utata uBhengu, hamba nomfundisi uJohn Bond, wafika wamthandazela umntwana, and the guy was healed from i-brain damage. And then uphila kwakhe ngoku-brain damage umntwana, that was wonderful. Ephila kwi-brain damage umntwana, wabona umntwana, wahamba umntwana, wakhula umntwana, wafunda umntwana. And lo mmangaliso stirred, washukumisa i-rugby world throughout i-South Africa. Igama lalo mntwana engu-Anthony. He died at age 10, u-Anthony. I-mystery ke yoba wabhubhela ntoni? Waxa ife u-age 10 wane-fits, waxhuzula. Okwesibini, wavela disabled, wabhubha. Uzawuthi komnye umntu, "Hayi, uAnthony was partially healed, zange, wayengaphilanga ncam." Mna ndithe xa ndifunda iBhayibhile kwiJohn chapter 12 verse, I don't know, but ngexesha uMartha noMary babephaa kokwabo kucelebrate-wa, uMary wahlala ezinyaweni, uMartha uyalungiselela kulo Lazaro. Ndaphawula ukuthi apha kulo mzi kulo Lazaro, into eyenzekayo kukuba iJoseph buye super, and emveni kwala miracle yokuphila kukaLazaro, kuthi iJews ezininzi zashiya inkolo yobuJuda, zalandela uYesu. Bathi i-leadership ye-Jews, i-Sanhedrin, Pharisees, Sadducees, scribes, zonke man ezi, sathi, "Wo, iRoma seyisicolonizile, saphela yiyo. Xa iJews zawulandela lo mntu, makabulawe lo mfo uYesu." Xa befika kulo Lazaro, bathi, "Masibulale kwaLazaro lo, azowucima i-evidence yoba uYesu ebekhe wamvusa." But because for as long as a evidence, many people will come to Christ. So I am fully persuaded, after nam ndabona uThixo ndisebenzisile kwenye indawo apha eTranskei, ndiyoshumayela, kwawusekoteni, kukho umntu, andizuyibiza igama. Lo mntu wayehamba ngee-crutches, lo mntu ephazamisekile apha engqondweni. Ndacelwa apha ekoteni uba ndimthandazele. Ndiyamthandazela lo mntu, kanti uThixo uzamphilisa, abe sober, ayeke ugula ngengqondo. Okwesibini, wahlukana nee-crutches lo mntu. Now uhlukana kwakhe ngone-crutches lo mntu, ba-excited abantu wakwabo xa efika ekhaya, healed lo mntu kaThixo, healed lo mntu. Azabalibazisa, yho, siyambulela uThixo, uphilisile. Kwathi ungathangani into eyenzekayo ngoku, uyazi uba indlela esivuya ngayo. Ngeli xesha ubungaphilanga ngengqondo apha, wonakalisile apha ekhaya. Uyayibona laa TV, laa gobhogobho le TV yakrotyozwa nguwe, laa TV, uyayibona laa nto iphaya yalinyazwa nguwe. Bambonisa zonke into ezi-wrong ebezenza, ba-excited. USathana kanti uzawungena egapini because he wants to destroy any testimony ezawuphakamisa uYesu. Ngena egapini uSathana, wafaka umoya ubazikhondeme, azibone useless. Wabhala ileta awayishiya kwifemeli, wathi kule leta, "Emveni uba ndixele zonke le mosharha ndiyenzileyo, ndiye ndaziva ndi-stressed, ndayibona uba I don't deserve to live." Wazibulala. So demonic spirits whisper to him uba zibulale, because into abayifunayo Sathana makucinywe evidence yokuba uThixo he can demonstrate his power. So ndinayo into ethi ke apha kulo mntwana uAnthony Ackley, uSathana wanza i-attack kulo mntwana efuna ucima i-evidence yokuba uThixo wenze imimangaliso njengale, because naxa selikhule emdala umntwana bezawukhula emsebenzini kaThixo, the more people he met ibiza kwenza ukuthi abo bantu bamkele uYesu, because uyi-testimony of the power of God. And then ndenza bamdeke namhlanje, siyadlula ke kuleyo i-miracle. Ndiyabalisa nje i-miracles, and if God did them through Babhengu, God can do them through us. Xa thina i-unbelief, i-belief yethu i-partial, but xa i-partial, i-unbelief still, sithi akekho umntu uThixo anozamsebenzise njengotata uBhengu. Nabe-early church kwesisho hayi kanti abanosetyenziswa ukwedlula ii-apostles ze-early church. Kanti uThixo ukhangela abantu abavumayo nabane-radical faith yoba God can do anything through me. Ngabo ke abantu uThixo abafunayo. And then ke utata uBhengu 1949, njengoba efike ngo-45 eBhayi, wazimela eBhayi eyofunda phesheya, because he sensed a call to minister kubantu abaphezulu nabafundileyo. Wathi emveni kobizwa eFort Hare woshumayela, kwazibona uba yeyi ikhona apho usajinga khona, ingathi udinga ucapacitate uze ndikwazi ufitha kwaba bantu, therefore mandihambe ndowufunda, esiva inguThixo omthumayo, kuba esithi mkhulu umsebenzi azawenza, uyasifuna isikolo. Wahamba ke utsho phesheya 1949, kwafuneka ngo-1950 abuye because ifamily yakhe was sick, unkosikazi nabantwana, tuberculosis. Fine. Into enzekayo ke ubuya kwakhe, yo abantu wabuya bequmbile, nabadala ama-elder qumbile uba utheni esizimela nje. Justifiably so, ubungenawo ungaqumbi nawe xa uvela uzinyelwe ngumntu, utata akavela uzinyelwe ngamazi otshona phina, uthi lo msebenzi uzawuqhuba kubani, kanti yena in his mind wayenexhala obaxelela kanti izawudestroy umsebenzi loo nto leyo, mabaqhubeke besenza umsebenzi. Fine. And babangazuyi-understanda nento yesikolo, kakade emdala ngaka bengafundi abaninzi babo mhlawumbi. Wabuya ke ugula ifamily yakhe, then ngoku isesibhedlele ifamily yakhe, wazitshixela erumini, wathandaza for 3 days without food and water, ethandaza kuThixo, ephalaza intlungu yakhe njengoHana phambi koThixo. And uthe xa esathandaza weva ivoice, mysteries governing ukusebenza kwezipho, ethi I have a degree and I will give you it to you. Wathi uThixo kuye, bazawuthi kabanye ke utata uBhengu wayeka phakathi. So it means xa ethi uThixo wathi unedegree uzamnika, noba wayexela leyaseCalvary, wayesemnikile kaloku i-born again degree, wayesemnikile, wangasozathi uzamnika yona. Bathi wayeka phakathi, wayeka phakathi ngelaa xesha. Uphando esilwenzileyo lufumanise ukuthi utata uBhengu wayifunda, wayityekeza imfundo, wade wane-PhD utata uBhengu kwi-philosophy nakwi-anthropology. Utata uBhengu ikhona ke nento ethi wayene-double PhD, because wenza enye research also kweli cala leka-theology ne-anthropology yakhe. It was the theological dimension, not the secular side of i-anthropology. Now wapasa ke nge-cum laude, nge-distinction utata uBhengu e-University of Birmingham. But ke ngoku xa usiya phaa kutshekishwa Bonakala ii-archives zakhona zazindala, babe kusithiwa iinto zakhona zazicomputerize ngelo xesha. It's very difficult now to get this information yokuba wafunda phana okanye zange afunde phaa, but bakhona abantu who are witnesses to that. Ndibuhlungu nangokuba uWollenweber, one of the professors kwi-World Missions zapha, he died in 2016 because he was going to be of help to us to get this information. Fine. For instance, library lapha eMthatha, waxa interviewer utata uBhengu, watsho uba unayo idiploma anayo, ayifundile theology, emajorisha andazi uba ngantoni, plus anthropology. Wayesenediploma ngelo xesha, but ke ultimately he got this degree. Fine, sigqibile ke apho. So yiyo nto uva abantu abaninzi, including or Richard Ngidi, they knew that he was educated. Umzekelo, ebangayithethi apha kude we-educated, ayithethe kwabanye abantu kwezinye iindawo ahambe kuzo utata uBhengu, kwavuka abantu abafileyo. Zange wayithetha, wayithetha xa ekwezinye iindawo because he wanted to keep himself humble and low. Okay, and then ke ngoku uthe ke xa uThixo amxelela une-degree for him, wathi esekuloo dilemma, kwabhubha uJan Smuts, i-prime minister yase-South Africa. Xa sithethe prime minister ke ngokwee-terms zanamhlanje, yi-president yase-South Africa, owasweleka nge-11 kaSeptemba 1950. And wabuhlungu uTata, intliziyo yakhe yophukile, wakhala iinyembezi eliliswa kukubhubha kukaJan Smuts. Walila wade wawa on the floor. Wafika uYesu kuye. Oh, mysteries governing effective operation of the gifts. Jesus came to him. Fika kwakuYesu kuye in an open vision. Mara or Mare or Optasia in Greek, Mara or Mare in Hebrew, or Optasia in Greek. I-open vision zikabini, but this one was live. What uYesu kuye noba uJan Smuts efile, but noba uJan Smuts efile, yeah, makangahlupheki, uThixo enguYesu uzayikhulula iSouth Africa. So from 1950 ngoyikhuleka ngo-1994 iSouth Africa. In 1950, Bengu knew that the church, okay, the country yaSouth Africa izokhululeka. That tells you bamvuma phesheya naba behamba naye ba he was a prophet of God. Of course, evangel novangel, he was an apostle of God. Indlela uThixo emsebenza ngayo yenza uba udispute iview yama-evangelical athi abaprofeti baphela ngexesha le-early church. Nangkweprofeti future ka-1994, ngo-1950, 1950. Fine. And then uTat Bhengu kusenjalo wabona ikhwaya yengelosi apha entla kwakhe icula. Mfondini, kukho umntu oyiconductayo, bacula ingoma ethi, "For the time to favor, yeah, the set time is come, the set time is come. God will arise and have mercy on Africa, for the time to favor her." On Africa now. They sang about Africa. And then one of the angels stepped out of the choir, the angels, yazomnika imessage uThixo athi kufuneka ayihambise to the world. And uTata Bhengu, since then, he was strong. He had a strong anointing of attracting the angelic ministry, not to worship angels, but angels ministering to him. Ezinye, one time wayelele esiya eFort. Yoshumayela khona. What on the way, utata uBhengu walala, i-angel took over, drive imoto katata uBhengu. Xa ifika egeyithini eFort, yathi ke, "Vuka, uqhuba imoto ungene, sowufikile, sowusegeyithini." Waba ke uyangena, angelic ministry. And loo nto uThixo, he is restoring it in our time. We are living in exciting times. Ubona epetsula nje uSathana, ubona uyapetsula uSathana xa uThixo ezakwenza into ezinkulu. Xa uYesu ezawuzalwa, wapetsula. Xa ezalwa uYesu, wapetsula uSathana, qoma yho, kolo mntwana uzawuzalwa apha, so mandibulala abantwana. Xa uMoses ezawuzalwa, wapetsula uSathana. Okay, now utata uBhengu had dramatic results in divine healing after ivision awayibona, ezibona eselusuthu, ebeka izandla ebantwini abagulayo. Abantu babenuka, bedlakadlaka, bemdaka. Ngoku xa besondela kuye, kuthiwa ke wayengumntu oyelinene, xa besondela kuye, uzibona apha kwivision, yeyi, uyabhekela uthetha uBhengu, nevumba litsho njalo. Kuthiwa uYesu wavela wathi gqi apha phezulu. URonda mos, niyambona uRonda vele, uRonda lo wakhiwe ngengca, utshani ke, amazulu ngotshani. Waqhamuka apha kwiroof, wehla uYesu, wabeka izandla lapha kwivision. Wawugqiba umbeka izandla aba bantu, baphila abantu. Wathi wenze kanjalo ke. Emveni kwalo vision, hayi ke, ii-miracles zangathi yathululwa emveni kwalo vision. Ebana i-scientific mind enjeyakho ngeyakho nam iza xa ivuka iphaphama kuloo vision, ithi hayi, suke ibile iphupha nje, kanti uzawumisisa izinto zikaThixo. Ibiyi-vision, ngoba i-vision iyakwazi uba i-transvision, iyakwazi uba i-night vision, iphupha, iyakwazi uba ibe yi-Khazon Ohorama, iyakwazi uba ibe yimara Mare, iyakwazi uba yihaza, iyakwazi ukuba ibe yimara Mare or Greek. Fine, siyadlulana. And then kwathi esele lapho ke ngoku utata uBhengu eBhayi, kwabe kukho utata Alfred Camnca elapha ezama uqhuba icrusade eMonti, esokola ukuqhuba loo crusade eEast London. Wathi uMoya Ingcwele, umuntu oza assista nozaba luncedo apha nguNicholas Bhengu. Wambonisa embonweni indoda eslender, mfundi, nende, uba nanku umuntu ozamnceda. Ngoku wathi makhwela ibhasi aye kuye, omlandi omxelele. Xa ekhwela ibhasi esebhayi, utakucamnca wahamba, ubuzisa, wafika komnye indawo katata uLimba uba kangumbone uBhengu, kuthiwa ukwiholo ethile. Wabe semkhomba ke lo, wotsho kwelo holo. Xa ifika emnyango, ebexelele kuzawufika emnye emnyango, umbona apha emboneni eme emnyango. Wafika indeed eme emnyango. Xa efika kuye, wathi, "Nantsi le ndoda ndiyibona embonweni." Wathi notata uBhengu, "Nantsi le ndoda endiyibone embonweni." Caba efika nje utata uCamca, setyhiliwe utata uBhengu uCamca uba uyeza. Ubuzowuthini? Ayitshongo, uzayiva ngoCamca. Fika utata uCamca. Xa efika, watsho ke, yintoni igama lale gift eoperator utata uCamca? Xa ibizwe eBhayibhileni kuthiwa yi-word of knowledge, yileya operator ku-Ananias, Acts chapter 9. Kodwa nanku uPawulos ethandaza kuDzu Street, uze uye kuye, umbeke izandla, sisitya sami endisikhethileyo. So that's what he did, word of knowledge. Le word of knowledge yatyhilwa kutata uCamnca, yatyhilwa nakutata uBhengu. Wayeplene utata uBhengu xa iphuma eBhayi ubheke eKapa, zangabe saya eKapa ngoba uThixo umkhomba e-East London. Niyayibona uba powerful ukusebenza kwezipho, because had he gone to eKapa ngelaa xesha, icebo likaThixo or spiritual timetables kaThixo could have been aborted and impact bingazibakho njengokuba kunjalo. Wazotsho ke, iyazi bendizama into itsho apha kukuthi ibandla lethu has been built upon an apostolic and prophetic foundation. But my question and challenge is, xa ndithetha ngebandla lethu, both igroup ne-Back to God, they have been built upon an apostolic prophetic foundation. That's why nangoku these two, uJames Malan notata uBhengu, njengoba belala ngengubenye, they believed in the full five-fold ministry working together for church growth. I-secret okanye mystery yokukhula kakhulu komsebenzi yayi-revelation ye-fivefold ministry. But I am not sure if after their departure asibuyelanga back na kulaa nto babeyilwela naseziconferencini ye-full fivefold ministry. Ii-missionaries zime nge-threefold, yena umi nge-fivefold notata uMalani. And then city gains ebesezenziwe zalwelwa zashiya umntu asafarisha ngenxa yazazo. He had imprisonments, abanjwa utata Bhengu asiwenaskeni koPretoria from Port Elizabeth, njalo njalo. Hlale ngemva icanopy ayinamoya, imoto ayinacanopy, uqhaqhazele ngqeleni avalelwe. Now he stood for this, he suffered for this, and he was prepared to die for it. But after his departure, I am not sure if we got a clear revelation of who apostles are and who are prophets, what are prophets or what are apostles. Ingathi sina full revelation of a threefold le, pastor, evangelist, and I wish you can get the book ka Dr. Peter Watt. You can get it more clearly. Into ayibalwisa uze bade baphume ii-missionaries ezi zifomishe i-International Assemblies of God, isikakhulu abo belungu, akuphumanga bonke abelungu, bamkiswa zii-differences, isikakhulu more than racism, zii-theological ii-differences, theological kwicala le-charismatic theology. Babehlukene kwi-operation ye-gifts, charismatic theology. Abe babengabhilivi kwi-apostles and prophets. Number two, bahluke kwicala le-ecclesiology, church, doctrine of the church, especially kwicala le-church polity or church government, indlela ekugovernishwa ngalo ibandla. Otherwise lifreely nje into ye-racism. Eyona ndoqo wawubahlukanisa naku. I-question yam ke ithi ke, after their departure asithangana sojoyina abaya in terms of our theological views aba wayemelene nabo. Anditsho uba let's be disunited and divided, but question yam, are we standing for what he stood for? That's my question. Ndicela siyishiye singayiphenduli. Okay, wahlala kwatata uCamngca ke throughout la crusade yayise se-East London. Ngo-22 October 1950 wababehamba ke phethe izi loudspeakers, behamba ngemoto, ehamba imoto Mercury car, i-number plate yayo lo moto it was CB eBhayi 16995. Waqala ke crusade eSpringbok Hall eEast London. Iholo from the first day was packed, approximately 10,000 people attended. Babizwa kanjani aba bantu bayi-10,000 besiza kumuntu abangamaziyo? Oh, mysteries governing effective operation of the gifts. Following day wayetipini, and i-turn up apha etipini yabantu was approximately 20,000. Batsalwe ngubani aba bantu? Revelation of the mysteries governing. Mna uba noyenza loo nto, ndivele umapha ndibiza abantu, noba ndingakhupha ii-flyers for that matter, soze le number, because ikhona i-supernatural assistance ekwilevel ephezulu ibakho xa une-revelation yayo. Masambe. Otherwise, if we don't have this revelation, sawuthi uThixo wamnceda uTata inguye, so thina akazusikwazi usinceda and akanawuphinda vele umntu onjengaye. Phofu into ayixelele wathi uThixo usezamveza umntu onjengaye, but after his death. Ufile ke ngoku, ngofana uba sowubuza kuThixo noba kamnyanga sebebaninzi, a company of people abanjengaye nabanye abazalile. Siyabafuna. Sithi ke etipini approximately 20,000. Then on Sunday kwabuyelwa eSpringbok Bioscope Hall, i-attendance yangu-30,000 phaa kulaa ndawo. And then a woman ngo-29 kaOctober, ngoSunday, ekuthiwa igama lakhe nguCriselda, eyayincane isefre, yakhutshwa esibhedlele, yacelwa madoda, kwathiwa mayiswe eBioscope Hall. Ilame le ntombazana, ikhubazekile, uthi malame ngesiXhosa, ingumlwelo ya. Miraculously healed le ntombazana. Xa kuphindelwa etipini, bethunana, sithetha ngo-operator kwee-gifts, yeyi, iholo lebioscope, abantu abayi ngoebioskop, baye etipini eBioscope Hall. La empty iholo ebioscope, abantu benxanela uThixo. Ngosithetha iibhari zigcwele, iintonton zigcwele, abantu basi-entertaina khona, because we are not demonstrating the power of God. Wade wacela umnikazi weholo uba ucela lisetyenzisele for inkonzo, lirentwe elo holo ngoba abantu abekho, lirentwa. Sithi ngoku ukhona utata, ndimana ngumbidlana owaphila ene-broken spinal column, uyeva, wophukile umqolo. Ulo tata waphila miraculously, lo uThixo wamphilisa ulo tata. These miracles set on fire abazali bakhonza pha, zazibenza babe beshushu, zibenze ukuba bahambe bejikeleza ezitratweni e-East London, besithi loo nto, loo nto, loo nto, loo nto, loo nto, baphuma emlilweni bashushu. Thina siyacengwa, oh yini, khanihambe niyoshumayela, oh yini, khanihambe niyoshumayela. Let's fulfill the Great Commission. Sibe ne-theme ethi Great Commission, fulfillment of the Great Commission, fulfilling the Great Commission. Sibe nawo lo nyaka kulocal, siphinde sibe nayo ekoteni, soba nayo ku-convention, njalo njalo, but nki abantu abasuki because we don't have a revelation of the mysteries governing i-fulfillment ye-Great Commission, nokuthi ibe contagious into yethu esinayo, yosulele. Ootsotsi basindiswa mfondini. East London crime rate yadropha ngo-303%. Kwabe kungahambeki ebusuku ngenxa yotsotsi, kwatsho kwahambeka, norhulumente wayinothisa loo nto. And then 13th April 1952 babhaptizwa abantu abaphaa ku-1600 emlanjeni iBuffalo River. Iindaba zaspreada all over the world njengomlilo wedobo. Baqala abantu baflockishe East London from Europe, USA, bezowubona uBhengu wase-South Africa, bezowuthatha umlilo bawuse kumazwe abo apho basuka khona, bazowuthatha umlilo e-East London. Hey, my God, this is so wonderful. And they began to support this work, abanye abesuka kwezo ndawo. Esade saphuma ku-Time Magazine mfondini, utata uBhengu, Time Magazine yaseAmerica bethuna. Whites, coloreds and Indians started attending meetings, za-multiracial meetings in an apartheid South Africa until 1965, apho kwacaca uba makwehlulwe, kungahlalwa kunye. Babehlule nje ngomlomo, kodwa afakwe emthethweni ke ngoku. Otherwise before that, hayi, abelungu bazincama bazowukhonza nabantu abamnyama namakhaladi namandiya. And loo nto God is about to restore it, but He wants us to have new wine skins to accommodate the new wine. What are new wine skins? New mindset that is going to stretch to accommodate not le besiyiqhelile wine kodwa a new wine. 1957 kwakhiwa iholo lenguginya zonke after ii-attempts zafeyila eMthatha kwilali ekuthiwa Savagesville ukuba kwakhiwe uginya zonke eMthatha. And then into eyayisenzeka ke phaa kwaginya zonke, every year there was a prophecy for that year. NgoDisemba umntu kaThixo athi lo nyaka ngunyaka wento ethile. Mamelakhe, ukwi-Hebrew calendar, kubekho i-Gregorian calendar, kubekho i-spiritual calendar. When God reveals bunyaka nguwantoni kubantu aba-prophetic and apostolic, usebenzisa these three calendars to declare uba unyaka ngowantoni, so that sihambe kwakulaa nyaka sithi, "Thixo, ubuthelo nyaka ngento ethile." Uba ngunyaka woloyiso, "Thixo, ndithe ndoyiso." Ubuthe kuthiwa wage war, Timothy to Paulos, ngeziprofeto ozivileyo. So xa kungekho ziprofeto ndizivileyo, ivoice kaThixo ingathethanga, ndizawuyiwager iwar ngantoni? Umzekelo, u-1980 kuthiwa it was a year of new vision. Watsho utata uBheki, lo nyaka 1980 it was a year of new vision. Enyanisweni kwathi kanti ngobathi year of new vision, this new vision is going to affect the decade ye-1980s, because 1988 God restored the prophetic movement. Sangena nakuyo. Oh, asambe kwayiprofetile ke ku-teaching team kwalo prophetic movement ngo-1977, wathi there will be a worldwide revival ezawuaffecta umhlaba wonke. So tata uBheki, nantsi into ke ndifuneka siyibone apha bethuna. Utata uBhengu uyabhala, uJohn Bond, kanimamele, wathi ekhupha amadimoni kusisi owayeligqirha, kwaqaqamba, not kwabuhlungu, kwaqaqamba ingalo. Waba ngayithandazela ingalo yakhe, "I'm be healed, be healed, be healed." Zange iphile ingalo. Wabe secela imissionary eyayingu Vernon Pettinger ukuba makamthandazele ingalo ibhokile, ebedeliverisha igqirha. Now uthe deliverisha eligqirha, uPettinger discerned the demonic nature of the attack. Uthi umfundisi uJohn Bond uba leliphi eli demon le-operate apha, what nature of a demon eli li-operate apha, and then he was able to deal with it. Mamela ke, xa sithetha ngee-demons, kukho ii-demons that operate in people's lives, sithi ke ezo demons zikwi-ground level. Kubekho ii-demons ezioperata kubantu abathile aba-involved witchcraft, zithi at an occultic level. Kubekho ezikwilevel ephezulu ekuthiwa at a territorial level, your principalities, powers and rulers zikwi-territorial level, azihlali bantwini zona, zilawule zihlala ebantwini, kodwa zikhona ezihlala ebantwini aba-involved kwi-occultic practices. So utata uBhengu kwangena idimoni engalweni yakhe. Ithi ke into, umntu osindiswe ungenwa njani ngamadimoni? Umntu osindisweyo cannot be demon possessed. UJesus possessed, kodwa if kwisoul yakhe kukho ii-gates ezikhoyo, ii-gates kwisoul, amadimoni ayakwazi uba angene kwisoul, ahlale, abe demon oppressed umntu or demon obsessed. But Kuyakwazeka futhi umntu amadimoni abe kuflesh, athe kuflesh, whether I'm attack uflesh ngedisease or I'm attacka ngepain, uflesh. Now abe ekhona lamadimoni. Now xa e-attacke uflesh, ndithi xa umuntu esindisiwe can be attacked ku-soul, can be attacked ku-flesh. You'll find ukuthi mhlawumbe utata uBhengu at that particular time, mhlawumbe ngenxa yobubhizi bomsebenzi wakhe awenzayo, wayengekho kwi-level spiritually nakwe-intimacy kaThixo na-anointing yokudila nela demon, or he had not been upgraded then to deal with such a kind of a demon. So he needed ke ngoku uVernon Pettinga wafika kuye wamthandazela. He rebuked the demon and the pain left on the instant. If utata uBhengu wa-attackwa lidemon lafaka ilentuza ipain kuye, mamela, kukho ii-pains ezaxa sibathandazela abantu nee-diseases zingaphumi, nditsho mna umntu egolo, kanti there's a demon attached eli-attacka lo mntu, noba esindisiwe bheka ezulwini, eli-attacka lo mntu eli demon ukuze abe nesi sifo okanye abe nale pain. Bethuna, ayikho into engenamoya wayo. Xa uthandaza une-spirit of prayer, xa une-peace une-spirit of peace, xa une-faith une-spirit of faith, xa une-sound mind une-spirit of sound mind, xa une-love une-spirit of love. Nindivile? Xa une-anger une-spirit se-anger. Xa uzucacelwe kakuhle, masimsuse uspirit sithi demon, une-demon le-anger. Xa u-immoral ungulewu, une-demon of sexual immorality, noba kuthiwa ungumzalwane. Now ukuzila ukudla nokuthandaza crucifies the flesh, but ushi demon le sexual immorality likhona apha kuwe. So you need to cast out a demon. Funeka uncedwe kuthiwe cast out a demon lombulo apha kuwe. Then so it lento we must crucify, we must discern ukuthi le immoral conduct yenziwa lidemoni na okanye zi-works of the flesh. Discernment. If the works of the flesh, crucify the flesh. If the works of demonic spirits, cast out demons. Andikhatha nomuntu usindisiwe na, cast out demons. Not kubazi kuspirit wakhe. Yeah. Sihambeke. Senizogqiba bethuna. Abantu ke, instead of casting out devils, they crucify the flesh. Abanye, instead of crucifying the flesh, they cast out devils. Kulo confusion. Masilulu, ikhona ke into ebendifuna ke ndiyifunde niyimamele uThixo yenza. Utata uBhengu kwaphila ii-hunchbacks, izifombo. Esinye saxa sibekwa izandla soluka sabe sibaleka kunqanqaza amathambo, bamleqa oomama umntu iilokwe ziyanyuka ngoku ngoba kaloku mde, amathambo wakhe besondelene, bamleqa bephethe ityali bambhinqisa ngoba iilokwe ziyanyuka, umntu uphiliswe uThixo. Abanye got converted and delivered from witchcraft. Ngo-1950 uyabalisa umfundisi uWilson Madangatye, uthi omnye umntu wasindiswayo phaa ebanjwe ngamandla kaThixo, weza neCalvary. ICalvary yakhe yayinguthikoloshe emphethe ngebhekile, fika naye etipini esebhekileni, emane elaqaza uthikoloshe ejonga abantu bangaka, ebonwa nge-naked eye in the presence of God. Once ibe so intense, the supernatural becomes visible to the naked eye. Aphi loo mandla? Iphi revelation ye-mysteries zaloo mandla naloo intensity ye-presence of the glory of God? Funa sikhale kuThixo ukuze zi-operate. Ezi zipho. And then ngenye igame, 1959, useStanderton kwelo baba ugumbi, wathi eshumayela phaa, eqhuba icrusade utata uBhengu, qhuba icrusade umntu kaThixo, suka kwasindiswa omnye utata. Calvary yakhe weza nemfene eyayinempandla. Andiqondi uba injengale yam, kodwa impandla yayo inempandla imfene iCalvary. I wonder, kwesi spiritual level sisezantsi kangaka, xa kuzisa uthibolosha, can we deal with it? Xa kuzisa imfene inempandla, can we be able to deal with such a Calvary? We need upgrading from God so that we operate at a higher level. Sendiyavala njalo. Ndicela ke ndiniquotele kupage 58 kwincwadi katata uJohn Bond, omnye ummangaliso owenzeka. Uyandihlekisa lo mmangaliso. Nanko ndiyafunda ke ngoku. He recounted, uBhengu kutsho uBond, another episode involving the demonic which occurred on the East Rand at one of his crusade meetings. The event took place in an African township in Benoni or somewhere like that. The meeting had been widely publicized. The press was there, ready with cameras and flash bulbs to record every possible incident. Ngoba bahamba khona utata uBhengu, ii-journalists zazilapha. The hall was thronged with eager spectators as well as supporting Christians. People crowded in the doorway and jammed the aisles. When Bengu rose to speak, he found that immediately below the speaker's rostrum, a peasant couple from the country were seated on the floor, almost up against the platform. With them, they had their insane daughter of about 17, intombazana yabo eyayigula ngengqondo na-17, lying on a grass sleeping mat, elele ekhukweni. The girl was neglected and unwashed. She stank, enuka kakhulu. Bengu, with his fastidious habits, was repelled. Wayelihomba ke, bonakala ube elivumba eli, litsho kakubi njengoba eshumayela nje. The girl kept flailing her arms about feebly, man, ebona ke umuntu athi enuka mane ezithi arms zakhe, uttering an inane cry at regular intervals, mane khala, ah! The rather elderly parents did nothing to quieten her, uba bamthulise. A blackness came upon Bengu's spirit. Aniyazi blackness. Revulsion took hold of him, mounting more and more to an anger. He felt no anointing in the preaching, but went through the motions until his sermon, or and but went through the motions until his sermon was ended. Mamela, xa ushumayela kukho abantu amanamadimoni abalapha enkonzweni, bayayi-oppose la madimoni akwaba bantu intshumayelo, athi extinguish. They are fighting against the move of God. Yiyo le nto xa sikhonza nabantu abamanamadimoni singadili nawo siwakhuphe, inkonzo izawuba dry, so very dry, kwesogwadula ngesiZulu. Ndiyazi ngesiXhosa uba yintoni. Fine, kaloku ndingumZulu. Kidding. Okay, so then he was scheduled to pray for the sick. The people were expectant. Hayi ke, xa ezawuthandaza abagulayo, bantu balindele. The press photographers were poised with their cameras ready. Nicholas Bengu felt not a spark of faith. Akava nentlantsana yokholo. Ndizayithini nale nto? Kaloku kwale nto yoba ushumayela kwisimo esinamadimoni phakathi, acumza, uyasokola, kwaushumayela, no anointing. How was he to arrange the healing line? Line liyazothandaza wayiarrange nje. As it was, the first in line was this repulsive family. Yo, yamaphambili le family kwedini, stinking and insane. He just felt he could not pray for the girl before the assembled paparazzi-like crowd of photographers for them to see nothing take place. Akafuni babone ethandazela. Lo ntombazana kanti umdla wabo uphaa kuyo. Ewe, bajonge kanye yona. He decided he would slip out of the door behind the platform, qonda uba behind the platform avela aphume kulaa mnyango, and lay hands on the people as they filed out of the front door. Awujikela ngapho, bathandaza xa bephuma, thandaza baphuma, thandaza baphuma, emptying the hall of its crowd. Thus the girl would not be the first in line but last. Kwale ndlela bazawuphuma ngayo ngoku, le ntombazana izawuyeka uba ngokuqala, iyawujika ilayini, lo usemva benguyophuma kuqala. No one would know whether she was healed or not. Niyambona utata uBhengu wayengumntu phofu. Bhengu felt certain she would not be healed. Wayeqinisekile uba sozaphile lo mntu. But when he tried the back entrance, the door was locked. Laa ndawo bezawubaleka ngayo aphume ngayo, ucango lutshixiwe. Where was the caretaker with the key? Nowhere to be found. He had no right to lock the door anyway with a crowd like that in the hall. It was illegal. Find the caretaker. They looked, they waited, they said. Bhengu sat immobile, wema ngxi, face thunderous, mmi kwasebusweni ngoku ndisenkathazweni. At length there was nothing to be done. He had to pray for the girl. Unaqala ngaye ngoku, ayikho enye indlela, isitshixo asikho. Whether she got healed or not, he just had to face it. As he went down from the platform, there was an expectant hush. The photographers were at the ready. Then the miracle happened. A paroxysm of godly wrath came upon the man of God. At the top of his voice, he shouted, "Out!" He cast the demon in the girl. There was a wail, and in the next instant, wail ke sisikhalo sale ntombazana, amadimoni akhala kule ntombazana. In the next instant, she was on her feet, normal, being clasped by her parents. The next morning, the newspapers were full of photographs of her being carried shoulder high from the meeting by members of the crowd. Pandemonium filled the hall. Nazo izipho zisebenza because lo mntu usetyenziswa nguThixo wezipho une-revelation ye-mysteries governing ukusebenza kwezi zipho. Mysteries revealed to NBH and the mantle he received enabled him to walk in the seven dimensions of the Holy Spirit. UJohn ncwadi Revelation chapter 1 ureferisha kuzo ezi dimensions as the seven spirits of God. Zibhaliwe ku-Isaiah chapter 11 verse 2, andizozicacisa. 1 is the Spirit of the Lord. 2, Spirit of wisdom. 3, Spirit of understanding. 4, Spirit of counsel. 5, Spirit of might. 6, Spirit of knowledge. 7, Spirit of the fear of the Lord. Once uThixo akunezi grace yokuhamba kwezi seven dimensions of the Holy Spirit, kulula ukukunika all the nine gifts of the Holy Spirit. Why? Yabona, ngoba buza uba simnike, singamniki, simnike, singamniki, babe nexhala kanumber 7, Spirit of the fear of the Lord, ngoba ukumnika i-nine gifts of the Holy Spirit umntu ongamoyiki uThixo kuzawumesa up ngezi zipho, athi work against the kingdom of God ngezi zipho, enze imess, emesisha ngento ayinikwe nguThixo. Okwesibini, xa umntu ehamba kwezi seven dimensions of the Holy Spirit, unikezwa igrace yokuthi minister in all fivefold ministry gifts, though enayo le ministry eprimary anayo. Umzekelo, not all apostles have the grace yokuthi walk in the other four fivefold ministry gifts. Abanye bangangabi nawo la grace ngenxa ba they are not walking in the seven dimensions of the Holy Spirit. So that's how God used umntu wakhe in moving in the supernatural, establish amabandla. He even established a non-denominational organization yeetishala, wayenzela i-constitution kuthiwa i-Teachers Christian Fellowship. He even went abroad to establish churches ezinye zangazixele kwalapha eSouth Africa, and he performed a lot of miracles and healings kwaphesheya njalo. Kaba baphantsi bamthimbe eAmerica, bafuna umenzo wabo. The way God was using him, kwabonakala uba kutyhileke ukuba Africa back to God. Baba, siyabonga kakhulu ngezwi lakho, siyacela ulibusise, sebenze ezimpilweni zethu to the glory of your name, in Jesus' mighty name. Makabreke shetele bosanda rabashika labasanda. There are those hearts listening to this audio, to this message. Can you please connect them to yourself ukuze sikwazi ukumuva in the gifts as you have purposed, in Jesus' name.